reuni cu e miembronan di e gabinete nobo cu lo bay tuma e mando. Y na ami a toca mi pa asina e ora nan e Ministerio di Finansa haci un traspaso cu Minister Geoffrey Wever. Mas importante. Esaki sigur nos a mustra tur e documentacionnan importante, tur locual cu mester atencion directo y tur locual cu lo sigui den esaki, algun tips di con nos a hiba e maneho financiero, con nos a traha cu e ekipo cu nos a traha cu nele di empleadonan publico. Y mas cu claro nos a duna tambe un recorido na tur e oficinanan, brinda un splicacion. Y por ultimo duna un palabra di aliento pa e trabou cu lo sigui na bienestar di pais Aruba. Di nos parti, awo si, nos ta sign off. Como Minister di Finansa y Cultura di Pais Aruba. Un trabou cu nos a haci na honor y awor aki nan bos lo mira nos como Parlamentario di Pais Aruba siguiendo haciendo un trabou na bienestar di nos pais. Desea bo exito como Minister di Finansa.